Phung kaham jotono, hwnkhe teisa lamsokphiro ani YouTube channel o, hwnkhe tabuk hwnkhe sinaro, nograi hai tongo ani kwsong. Bo hwnkhe ayang Abinagar side o tongo, hwnkhe sanani bagwi blouse naphainani phai tongkho, hwnkhe ang bongno khogwi video tisanai, borok lachijago se kintu. Tere se khogwi tisanai, borok phai tongo GB o gari kasajak, hwnkhe borok phai hwnkhe ang khogwi tisanai nai tongdi. Phai sok pailaikha kwkwisong, hwnkhe ang video chagwi tongmani borok saimanya, ang khogwinai video chagwi tongo bongno himwi tongphuru. Amchai kwkwi nugwi rwkha tei lachijagwi naikhe mwkhang khogwi naikhe twse phunukliya, aswk khe khachigwi se thangsio swkang swkang. Lachijakmani bo video hwnkhe aswk khe kana muchungjakya, lachijago mo bahaino camera hwnkhe hwnkhe se twse laijakha. Huijagwi se tongsinai bo. Laijak laitura nograi rok. Hwnkhe nok sap sap mwsanai ba, nwng bo mwsanai o? Nwng simi? Takphano laijak hwno? Ha? Takphano da laijak hwno? Age se laijak kwrak, tabuk teibo laijak hwno hani. Sari kam kaya, sainele thogo se. Ta laijna tong bono, borok rok kanan ba. Kaisa no, o, mo bor soi tong khe ani ni khe ni ama wansai tong ani. Bini bai song rok soi tong khe ni. Tabuk hinkhe srapsa achugwi naikhe kok rok akorok sai tonglaio. Hinkhe bo ang video tisamani saimanya se kisa phano. Jodi no saimankha hinkhe bo lachijak khe yang tei nasikgra kamo mwkhang mangso khoroknwi tongkamo. Borok saimanya twi khe se ang video khogwi tisai tongo. Jodi no bo ani o video naikha hinkhe tei se uanajak rok uanama tangwi hai khe rwkha hinwi khe ang bono khogwi jeswk bini video tisanai hinwi khe ang bo khogwi khe tisai tongkha. Bo jodi no video tisakha hinkhe tei se kharo hwnkha hinkhe ba camera on khaikha hinkhe se kharo mwkhang kholobwi hinkhe ang bo khogwi khe tisai tongkha tei haino lachijakya haino kok sai tongphuru jodi video tisa hinwi saimankha hinkhe tei se nasikglak kamo bo. Tabuk hinkhe diborni mairok akorok charwbaini khe rogwi tonglaio srapsa kolommani hinwi khe ha o se haino pata pata roklaijak, laijajagwi mwkhang kholobo jago se tei masa hai mokol laijak soba sota achugwi khe. Hai mobile busy mang ta hai khe tong tama. Kon kam kwrwi. আমার কিছু কাম নাই। রিহার্সাল করে, ঘুমাই। কাম করে? রিহার্সাল করে। কোথায়? খাই, ভাত খাই, বাজারে যাই। বাজারে যাই, কিতা করে? বাজারে যাই, ঘুরে। হাতি করে। Tabuk hinkhe borok thangsina bo mairok akorok charwi rohor baikha. Je bongno tini mui thokya bai no charwi rohorkha. Sobin Muslim bazar. Video sagoni dokan adi. Totor tam murung murung hai wng tongkha chwla ni. Sini lama bo manha ma aswk. Maida ba sini lama. Sini hai siri kemni to tong. Ari sini nogo nango nok tangmani amorok. Nini dol no phano naising di ta, hai suluk suluk thang bai no. Bai hai suluk suluk thang. Oro bo nok tangnani bagwi no hoi khi baikha bolong simo. Thik liya, o jaga kaisa phano. Oro no kasai thang mankha. Thala sira kon, ta tari kelang de ta. Thana kon. Thanglai bai kha. Thanglai bai khe borok. Wngkha ani oro blouse nahainai hailai borok. Mane ani kwkhwi blouse na phaina phaiba ta mwsanani bagwi farewell tongo bongni college o, aboni bagwi hinkhe. Kolom kha. Tak twi rok kisa tukugranai. Sokpaina kha nogo. Nari. Tam khe thujak. Yongla kabing hai khe thui tongo ani logini. Hai sila chajak bo. Tei tam khainai hino town rogo. Iko. Thuo, chao, mobile naio, tongo. Tei kunu kam kwrwi. Twi rok tubunai ang tabuk.